Ja mišljah, evo proljetna je šuma što okuplja me peludom i cvijećem, gdje samo šapat bijelih vila srećem i ptice što se igraju sred druma. Ja mišljah, evo, pod nebesa liječem u pjesmi srca, u okrepi uma. Ja mišljah, evo, otvori se nebo i anđeo pred me došao je i veli, no, i tebe smo, gle, uraj izveli, pa gri se za sve što si dosle zebo, veseli se, veseli se, veseli. Ja mišljah, eto, otvori se nebo, i htjedoh reći Bogu ili komu što raskidano srce moje znade, produži čas moj, živjet mi valjade, sav raj u oku preliva se momu, i ne tjeraj me gdje mi noga stade, jedan put jedva naprag raju tvomu. Ja mišljah tako, no ja ne znam kako, tek sudba hoće da začara šumu i sve je kamen, cvijet i ptić na drumu. Ali idol dragi sve se nježi lako i smješkom tepa i srcu i umu. Ja gledim unj i ne smijem da bih plako.